Radio Bancyfelin. Croeso i'n raglen radio arbennig am gadw'n ddiogel ar lein. Heddiw byddwn trafod pethau pwysig a fydd yn eich helpu i gadw'n ddiogel wrth ddefnyddio'r we. Gall y ryngrwyd fod yn lle gwych, ond mae'n bwysig bod yn ymwybodol o'r peryglon hefyd. Mae we yn rhan bwysig o fywyd pawb erbyn hyn. Gallwch chi siopio ar-lein chwarae gymau gyda ffrindiau sy'n yn byw i ffwrdd a danfon negeseuon a rannu gwybodaeth. Mae'n bwysig ddiogelu eich gwybodaeth personol. Peidiwch byth a rhannu eich enw llawn, cyfeiriad, rhyd ffôn neu unrhyw fanylion personol eraill gyda phobl dieithr ar-lein. Byddwch ofalus beth yw ti roi ar-lein. Meddyliwch cyn postio neu rannu unrhyw beth ar y we. Unwaith bydd rhywbeth wedi ei postio ar-lein, gall fod yn anodd iawn ei dynnu yn ôl. Cofiwch fod yn parchus ac yn gredig wrth pawb pan ydych ar-lein. Dewiswch gyfrinaid da bob amser. Wrth greu gyfrinaid, gwnewch yn siŵr ei fod yn gryf ac yn unigryw. Dylech osgoi defnyddio gwybodaeth fel eich enw neu dyddiad geni. Mae cyfrinair cryf yn cynnwys llythrennau, rifau a symbolau. Mae we yn lle dynyddiol a diddorol iawn, ond gwnewch yn siŵr nad ydych chi'n gwario gormod o amser ar-lein. Cofiwch fod yna pethau eraill diddorol i'w wneud. Mae'n gwario gormod o amser ar-lein yn gallu bod yn niweidiol ac mae'n gallu troi yn obsesiwn. Byddwch yn ofalus wrth gwrdd â pobl dieithr ar-lein. Ar y we, mae holl bwysig i fod yn ofalus wrth siarad gyda phobl nad ydych chi'n adnabod mewn bywyd go iawn. Gall rhywun esgus i bod yn rhywun arall ar-lein. Peidiwch byth â threfnu i gyda'r rhywun rydych chi wedi cwrdd ar-lein heb oedolion yn dibynadwy. Rhowch gwybod am unrhyw beth sy'n eich poeni. Os ydych yn gweld rhywbeth sy'n eich gwneud yn pryderus ar-lein, peidiwch aros, dwedwch wrth oedolion cyfrifol yn syth. Byddent yn gallu eich helpu gyda sefyllfa a sicrhau eich bod yn cadw'n ddiogel. Cofiwch, mae gadw'n ddiogel ar-lein yn gyfrifoldeb i bawb. Mae'n bwysig siarad yn agored gyda rhieni, athrawon ac oedolion cyfrifol eraill. Fe fyddant yn gallu rhoi cyngor i chi. Wel, dyma diwedd ein raglen i gadw'n ddiogel ar-lein. Gobeithio bod ein cyngor wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Cofiwch am y pethau yma pan fyddwch yn mynd ar-lein tro nesaf. Cadwch yn ddiogel, byddwch yn gyfrifol, a mwynhewch ar-lein wrth aros yn ddiogel. Diolch am wrando a chofiwch. Cadwch yn ddiogel